Afternoon Edition. Madadangog nindo ang mas dakula na mga storya asin pangyayari hali sa satong kapalibutan. Bisyon asin sa bilog na nasyon. Bicol Target Afternoon Edition. Bueno, sige. Diyos marhay na hapon sa Tuya Gaboz. Miyerkules. Fetsa 9 kan Hulyo 2025. Aldaw kan sa tuyang mahal na inang Santa Maria. Pasalamat lamang kay Mama Mary. May Our Mother of Perpetual Help Novena. Kaya may novena kita, Our Mother of Perpetual Help Novena, taod-taod alas 5:15 hapon. Kami po minarespetar giraray sa lambang saro na miyembro kan sosyudad asin kan familia. Kasabay dyan ang paglaom na yaon na po kita sa marhay na sitwasyon. May resulta na sumaghapon tang pagpagal, trabaho, sakripisyo, diskarte asin iba pa. Kapagikan padagos niya tong panarig asin pasasalamat sa mahal na amang Diyos. Programa ng Bicol Target, tabi. Naglalaom na yaon man kamo dyan. Kasabay ng pag-imbitar na mag-iriba-iba kita sa kudala 5 hapon. Mantang nagmimerienda siguro, ano lamang tabi daw ang yaon dyan na merienda nindo. Kamundo man day lamang ni nagtatanog sa cellphone ta. Oy, aray na baya kadakul ka subago. Naruday na naman o. Lamang mga Tagaligaspi, Daraga, Albay. Ang number ko 0942-670-1195. Maray nga ni tayo kitang paraan tabay, duman pa sa Australia pading nald. Sulig di sa Ligaspi, ano ba ya? Buda si Migong King Reginaldo, maray na hapon. Si Sir Jeffrey Santos, maray na hapon. Sir Jeffrey dyan sa Australia. Siyempre si Amigong El Haciendero, Jason Gomez Puyo de Segundo. Diyos maray na hapon, listening on the receiving end ng radio. Sabi ni Sir Jeffrey dyan sa Australia. Mantinido si Sir Jason Gomez Puyo. Maray na hapon. Katuwang ta siyempre ang news team nangingenot Pading Jimmy, Chief Jim, Pading Al, asin kumpadring Jomar, Joshua, Karen, Nicole Ala, and Angel Mustaza. Manibela Henry Mata, Master Control sa kuyang kumpadre, the man from Dap-Dap, the home of Senyor Santo Cristo, Pading Nal Baldo kan Jigs Baldo Welding Shop. Sa newsroom yaon dyan, ang tropa, si Ma'am Sia Leron, si Jen Matthew Balyaran, Nicole Ann Gloriani, and siyempre sasabayan pa sinda ni Jimos Barrios. Sindan minasurumada po kan istorya, lokal, national, international na nagakabara sa nindo sa samuyang social media news portal, ang DCGB News Online, and nagkakadarangog news breaks asin major newscast digdi sa DCGB. Sa IT, mantinido dyan, Jerome Nico Martinez. Ako man po si Pio Fernandez, maray na hapon. Sir Pio, nagdadangog kami digdi sa Taisan. Lawos tabi, Sir Pio, ang BSKE. Sige tabi, maray na hapon dyan sa mga taga Taisan. Araw kay ni an pinaka malinaw ka na eksplanasyon tabi. Yan na kuan. Manunggod yan sa barangay and sanggunian kabataan elections. Sagkod na daipo tabi nin na ipapasar na lay
ang Kongreso. Pag sinabi tang Kongreso, Lower House, House of Representatives, and Senado, the Upper House. Sagkod na daipo ning naipapasar na lay na nakaantos na kay Presidente Bongbong Marcos Jr. as in permado na nagmamando na daipo ning eleksyon sa barangay Buda SK ngunya na Disyembre, lawos tabi yan. Yan po ang kanindo, yan ang itanom sa isip Buda sa pagsabot. In the absence of any organic law postponing ining barangay and SK elections ngunya na taon, diretso po yan. Ini pong nagkakadarangog din doon na daing election, daing mga plano po yan. So nagkadarangog baga nindo na daing ngayong election ta, unin na sa nangaya kukondusiron sa araw kaining taon, tapos pagkatapos nga kang eleksyon, so mga gara na dyan, igwa na nin panibagong termino kung pirang taon ang pagtukaw ninda. Yan po, gabos, puro pasanaman tabi nasa plano. Dai pamantabi nin lay na minakansilar kan eleksyon ngunyan kan barangay ang sanggunian kabataan. And dai pamaning lay na minabago kan turno de opisina kan mga nagakapot ngunyan kan presenteng ilihidong pwesto sa barangay Buda sa sanggunian kabataan, dai paman po ning minabagong lay kan sa indang termino. Kaya in the absence of which diretso po yan ang eleksyon. Hilingon tabi nindo, ang prebas kaan, ang Commission on Elections baga, sigi-sigi na ang preparasyon. Because by mandate of the law, igwa ng eleksyon sa Disyembre. Taday pa man nga ni, ning lay na minakansilar kaan. Kaya, so eleksyon bagang ngunyan, sigi-sigi na ang preparasyon. In fact, so sa indabagang continuing registration na pinag-reset yata yon, pardon my ignorance, parang pinag-reset yung schedule kan pag-akomodar ka sa mga maparehistro baga, intended for this election na Disyembre. Dapat nga ni gayud nagpuna ito, pero dahil ko aram kung nuari naman pinag-reset. Basta ang aram ko pinag-reset ito. Tapos siyempre, igwa baganin mga bagong butante sa barangay and SK na dapat marehistro ito. And igo ning mga dati ng butante na halimbawa so dahil nakaboto ning tulong sunod na eleksyon or so mabalyo nin istada or so mapasalida nin pangaran, apilyado ta na agum na yan, gabos yan na akomodaron diyan sa continuing registration. Dahil ko lang po tabi mai-anunsyer sa Indo kung noari na ito, basta ang aram ko gari na kanselar ito. Yan, gari 1 month lang yun eh. So iyan po ang prebas na ang eleksyon po sa nagadang-adang na Disyembre, lawos iyan tabi. Kaya lang nasasalmog sa nang isip takadakol baga nagbutong informasyon na plano ngayon na dain ng eleksyon, plano ngayon na uni na, puro po yung plano. Taday pa maning lay po na minakansilar nga ni kan eleksyon ayan. So that's sana po tabi na linawan nindo pirang beses na nakansilar na eleksyon sa barangay. Tabi and we must sabi na nga ni take note na an eleksyon sa barangay sarong importante yan na lakdang na asanaan mailhir diyan talagang itong so kapable intellectually tabi na magpadalagan kan kunyan kan na barangay. Pero paano an saro sa mga factor na pinaghihiling man ngunyan is kung an sarong kandidato pa ding nal igwaning koneksyon sa halangkaw na politiko. Because ining mga nasa barangay, either kapitan or konsihal, iyan man ang pigraranihan kan mga tao sa barangay kung igasin ng pangangaipo, lalo na ining mga tao sa barangay, dai maning direktang tubo sa halangkaw na politiko, alkalde, bisi-alkalde, sangguni ang panglunsod, bisi-gobernador, sangguni ang panlalawigan, gobernador o congressman.
Kunda isindaning koneksyon duman yung tao sa barangay, maagi duman sa mga personang may koneksyon. Tanganing mairaniman sa indang kahagadan, duman sa halangkaw na politiko. Kaya ang kadaklan dyan na nailihir sa mga barangay, Puerto de los Obos, ang kadaklan dyan na nailihir, so itong may mga koneksyon sa politiko regardless of their intellectual capacity na maging kapitan or maging konsihal. Yan. Saro yan sa mga... Kuan yan, real talk po yan, real talk. Kung dai ka maning kuan, kung dai ka maning koneksyon sa halangkaw na politiko, makandidato ka sa barangay, bay na tabi sa imo. And halimbawa, igwa ka manin intellectual capacity na magpadalagan kan na konseho kan barangay, buda kapitan, pero dai ka ning koneksyon sa politiko, dai ka man magana. Iyan po ang kuangkaan, ang katotohanan dyan tabi. Sige. August 1 to 10, 2025, registration for new voters, Barangay and Sangguniang Kabataan Elections 2025. Salamat, Sir Jason Gomez Puyo de Segundo. Yan, sa Agosto 1, sa Kudjes, ini nang adang-adang na bulan. Yan, so registration, continuing registration, intended para sa mga SK and ining barangay election tabi. August 1 to 10. So gustong sabihin, diretso pang eleksyon. Kaya baga nagpipreparar ang COMELEC. Sige. Yan, may mga istorya na kita sa tuyang palibot. Ihahatod kan pag-iribata diyan sa luwas ang Mega Force Patrol. DZGB On The Spot Report. Isihon ta daw ang bit-bit na impormasyon primero ni kumpadreng Jomar BM. Jomar Bien On The Spot Report. Kumpadreng Jomar, maray na hapon tabi. Anong nangyayari? Salamat pa rin, Pio. Good afternoon sa mga parantabay. Sa dagdag na bareta, naghahagad nin pagsabot ang bagong alkalde kan siyudad kan Tabaco, si Mayor Ray Bargais. Sa sayang mga pag-iriba, sa konseho, sa mga department head, asin sa mga taga-Tabaco, hulit inako niya, nasangon niya, nangangapa pa saya. Yes, oho. Sa sayang pagpahayag sa atubangan kan mga empleyado, asin kay Vice Mayor Glenn Daong Bunga, asin sa mga mayor konseho, sinabi kan alkalde na pigahagad ko ngaya ang sa indong pagsabot sa arambagan indo, nangangapa pa sana ako ngunyan. Bago pa sana na magtukaw. Kaya kaipuhan niya ng gadaan maray na kooperasyon kan mga pag-iriba niya sa LGU kan Tabaco para mapakaray ang sa iyang trabaho. Sa iyang sinabi na ang obeto lang ninda is mapaasinso pa ang Tabaco, asin pigahagad niya ang tabang kay ni mga pag-iriba niyang opisyales. Pigtawan niya man doon, asin inako niya man na day ko man talaga ngaya pig-asahan na mamayor ako o magiging mayor. Kundi tinaok ang pagkakataon. Yan. Kaya magkakanig ko man sana gayon ngayon na maghagad ako sa indukan pagsabot kung sangon yan, makupang pulido sa tuyang trabaho. Ta pig kakapa-kapa tapa tangani na magamayan ang trabaho ini. Ang araw kayong pahayag kan alkalde kan siyudad kan Tabaco, iyuan bukas sa buot man na estado kan mga kapwa niya ilido opisyales, hulit ang ibaman nga na isa sa inda, kapa-kapa paman, taday pamansinda, nahihiyang sa indang trabaho. Entonces, pwedeng sumemplang pa para mientras yan. Roger, oho. Kaya iyon na nga ni hagad ni Mayor Ibragais, magtarabangan, bukas pinbayan sa iyang opisina sa mga department head, sa mga opisyalis kan lokal na gobyerno, priority sinda, tangani na ipaabot na ngayon doon sa takuya kung ano pa man ang mga problema pagkukulang, tangani na mapagurulayan, masolusyonan sa tulos, maging plansado ang dalagang kang LGU. Yan, sige. Yan pa din dagdag na bareta, Jomar Bien, DCGB. Salamat kumpadreng Jomar sa istorya hali dyan sa lugar. Jomar Bien On The Spot Report.
Tama po yan. Na sabuton tamo na ining mga nagka-irelihir na sa tuyang politikos. Apwera kay itong so mga dati na na-re-elect sa saindang sa diring dating pwesto, or so dati ng yaon dyan na aram na an kunyan an trabaho. Pero ining so mga baguhan tabi, agapod kaan diit na pagsabot sa naman mo na. Transition period kumbaga. Yan, may mga istorya pa kita sa luar. Na hiling dyan sa, kaya halin dyan sa tuyang mga pag-iriba, si Chief Jimmy. DZGB On the Spot Report. An sa tuyang Chief halin dyan sa 3rd District. Jimmy Nasalita On the Spot Report. Chief Jimmy Pade, what's happening? Yes, salamat Pipade. Maray na hapon sa mga barantabay. For the first time, lalaki ang makamot kan Committee on Women sa Sangguniang Pandalawigan. Board member Das Maronilia Canlibon. Si dating alkalde ngunyan board member na Committee on Women. Iniala ko ang informasyon kan DCGB News. Tapos na makaroon niya to ang ibang board member na taga-digdi sa 3rd District. Kundi dahil ko pa nakakahuron si board member, das ko na naman mga plano niya. Pwedeng ilislar bilang lalaki, alagad na kaatang ang trabaho para sa babae. Yan. Kaya nini. Yes. Pero ako I do fairly believe kayang-kaya ni Mayor Das ang mga pangangaipok kang babae. Kayang-kaya. Bastang lalaki, araman. Aram. Bukan babae. Correct. Lalo sa lehislasyon. Yung gusto tang kayang-kaya na ilaban yan ni kinatawan Das Maronilia. Correct. Ano pa? Ayun sa iba pang nakuha niya itong informasyon, by Mandida, Sangguniang Panlalawigan, sa lindong ni Vice Governor Diday ko, mapaapod ni meeting para sa gabos ng mga department heads para maaraman, magka-merit-feed ang mga sa mga department heads kunan mga sitwasyon bilang sarong-sanga kan lokal na gobyerno. May poder man na mag-invitar ang panlalawigan sa mga department heads para posible magka-restorya and mapaghururunan mga plano lakdang sa nagpo na bagasinda sa trabaho. At least for starters ni Vice Governor Diday ko, tama yan na sa iyang initial na move na yan, apodo niya man sa mga department heads. For all legal intents and purposes, igawa man siyang jurisdiction dyan. Nag-motion na kanis si board member Harold Imbrial. Naibatin ko nga ni sa kauron kong board member na kanya ko sa ibang board department head ay mag-attender ta. Dahil panganisin na mimit kayo kan gobernador. O baka may aram mo na. Dahil ito ngayon, gobernador o kamusing gunihan panlalawigan. Dahil mantanan, pagkan wala man digda na kolor-kolor. Para na sa pag-iisip nin karahayan, pagpasinso para sa tuyang probinsya. Dahil kaso magpaapod si iyo man nga ang gusto daninda, in kaso na magpaapod si Gobernador Noel Rosal sa sanggunian na panlalawigan members, listi ko naki-backgrounder ko na noon mga sitwasyon kan kada departamento sa lokal na gobyerno. Dangan gusto man kan sanggunian panlalawigan aligado, iyon na mailatag man kan gobernador ko na noon mga programa plano para sa probinsya na pwedeng suportaran kan sangguniang panlalawigan. At least magkaangkla ang panlalawigan and ang governor department, ang executive department sa kunanon mga plano sa mga puturong mabot. Roger to that. Sige. Yan, sabi pa din, mga dagdag na informasyon, Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat, Chief Jimmy. Hali dyan sa Tercer Distrito Canalbay. Ipapapaod man daan ni BC Gobernador Diday Ko ang mga department heads dyan sa Sanggunian Panlalawigan. Salamat, Chief Jimmy. Diyan kita kay Angel Mustaza. Angel Mustaza On the Spot Report. Angel, what's happening man and marhay na hapon? Maray na hapon po, Sir Pio. Maray na hapon sa tuyang mga paraan tabay sa mga dugang tapanga bareta.
magayon ang epekto sa ekonomiya kan Bicol Region ang padagos sa downtrend o pagbaba kan inflation rate na nairehistro sa hiyon sa mga nagtalikod na 6 na bulan. Inian pahayag ni Department of Economy, Planning and Development o DepDev Bicol Supervising Economic Development Specialist sa OIC Chief, Annalise Belian, kung saan ang 1.5% inflation kana Hunyo, ngunit na taon, nagpapahiling na istable ang pamaresyuhan kan man iba-ibang produkto sa Bicol Region. Sa lado kan household, nagpapahiling ini na mas makusog o nagkusog ang purchasing power kan mga konsumidores, mantang sa lado man sa na ekonomiya, asin pagnenegosyo ang hababang inflation ang may kukonsiderar na key driver sa local economy dahil sa padagi o posibleng maging dahilan ini para mas makapag-attract, makapag-inganyar nin mas dakol na investors na makakapagtao sa empleyo o nin-empleyo sa mga Bicolano. Sa mga lambang Bicolano da Sir Pio, nagpapahiling ini na kung hababa ang inflation as in makusog o nagkusog ang purchasing power, nagpapahiling na ini Sir Pio na dakol ang mga mababakal na mga produkto dahil sa afford kan mga Bicolano ang presyo kan mga barakalon kan mga produkto asin serbisyo. Sigon kay Billion, ang presenting inflation kan Bicol Region ang nakalaog pa sa target range na 2% sagod 4% sang Regional Development Plan. Roger. Yan po Sir Pio, ang mga dugang tapang informasyon halis sa luwas, Angel Mostaza, DCHB News. Salamat, Angel, sa istorya halid dyan sa luwas. Angel Mustaza on the spot report. Mientras tanto, dyan daw kita sa lugar man ni Compadreng Alarmario. Al Armario on the spot report. Padingal, Diyos marahay na hapon man tabi. Salamat paday maray na hapon. Dakulang challenge man kay City Councilor Attorney Butch Lucila and Committee on Public Utilities lalo na ang may kinaraman sa mga kolorom na tricycle. Ini dahil tadakol pa man giraray ngunyan ang mga kolorom na nagpapasada na nagiging kompetensya kan mga legal na may prangkesa as in mga taxikel. Pero at least sa panahon ni Vice Mayor Luis Gutierrez, kansya kay ito, konsyal pa sinagkapot kan committee on transportation, nabawasan man ang mga kolorom dahil so iba na akomodar hali naman sa mga isinurrender na prangkesa na pinag-implementar ang amnesty ordinance as in may nagkapirang nabakanting prangkesa na naitao naman ini sa nagkakapiraman sa ng mga dating kolorom. Pero may mga natatada pang mga kolorom and sa ngunyan, susog sa latest na informasyon, may plano na magdagdag ng mga parada. Kaya may posibilidad na marisolbiran ini. Alagad ini depende sa magiging aksyon naman. Kan bagong chairman kan Committee on Public Utility, si Attorney Butch Lucila, saro ining challenge sa iya tanganing mariglar na maplansya ng maray at dalagan kan transportasyon lalo na ang mga tricycle digdi sa syudad nin Legazpi. Siguro nga ni gayud ipinalis na ni Vice Mayor Luis sa mga dokumentos datos sa sitwasyon gayud kan transportasyon digdi sa Legazpi. So pinunan niya baga ka ito? Yes, expected na ba yan padet. Anyway, guaman baga ki franchise department na binilog ang sanggunian na yaon nakatambak ang mga dokumentos and kumbaga bahala naman si City Councilor Attorney Butch Lucila bilang bagong chairman kan Committee on Public Utility. Roger to that. Yan ba yan? Informasyon pa hali sa City Hall, Alarmario, DCGB. Salamat kumpadre nga hali man diyan sa City Hall. Al Armario on the spot report. Iyan, tabi oras Pilipinas, alas 4:32 nin pagkahapon. An oras hatod sa Indokang Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi,
Plemex! Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Branded ba na computer ang hanap mo? Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ang sagot dito. Yes na yes! Available sa Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ang brand new at dekalidad na laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, CCTV sales at iba pang computer supplies and equipments na hanap mo. Ang presyong abot kaya natin at may cash discount pa. Hindi lang yan. Ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ay authorized service center din ng ASUS, Lenovo, Epson, Brother, Canon at ng Sharp Copier. Ano pang hinihintay nyo? Punta na sa ACES! With branches in the Bicol region, PC Micron Enterprises, Tanzo Alegre Building, Tibuaya Street, Daet Camarines Norte, PC Micron Enterprises, Peña Building, Rizal Street, Corner Burgos Street, Sorsogon City, and PC Micron Enterprises, EJ Rubio Building, Gogon Sirangan, Virac Catanduanes. Dito sa Legazpi, ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ay matatagpuan sa ground floor, V&O Building, Quezon Avenue, Legazpi City. Tumawag sa cellphone number 0917-558-0067. Dito ka na sa ACES. Sa kalidad, sigurado ka. Sa repair and services, maaasahan pa. I-like and follow sa www.facebook.com/albaycomputer. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DCGV Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan ganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo. Mag-iribahan kita, alas 10:30 hasta alas 11 ning pagkaaga. Magantabay, asin maghinanyog sa kape, asin paretang agraryo. Piolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in Capsule. Basta lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Hello, ka-gyms! Gusto mo ba ng full energy? Masarap ba humigop ng kape? Lalo na kung ito ay healthy. Narito na ang paborito ng lahat, Jim's Coffee Mix, na may natural herbs ingredients katulad ng Korean ginseng, agaricus mushroom, ganoderma, at spirulina. Marami na ang sumubok ng Jim's Coffee Mix. At ito ang kape na makatutulong sa inyong kalusugan dahil ito ay may natural herbs ingredients to boost your immune system. Mabisang kape na pwedeng makatulong sa may diabetes, insomnia, hyperacidity, constipation, high blood, at iba pa. Masarap ang kape pag healthy ang iniinom. Kaya tara, kape na! Kasama si Jim's Coffee Mix. Piolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in Capsule. Basta lagundi, Plemex. Easy!
Vitex Segundo L is the generic name of Plemix Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tung hinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Ang Jim's Coffee may bago pre, may twin pack ng kanilang kape. Masarap inumin, may variant pa, Korean ginseng at spirulina na maganda sa katawan, immune system na e-enhance. Ganyan ang Jim's Coffee Mix, may twin pack na talagang complete. Jim's Coffee Mix, may twin pack na ngayon na pasok sa ating budget. Jim's Coffee Mix, ang twin pack na siguradong inyong magiging favorite. Jim's Coffee Mix, may twin pack na ang Jim's Coffee Mix. May plus ka sa life. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City, Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piudaran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Tuhod, siko, baywang, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Walkathon o marathon man yan, kayang-kaya with strong joints. Siyempre, posible yan through proper diet, regular exercise at araw-araw na pag-inom ng artrisin. Ito ay may dietary supplement na may tulong proteksyon mula sa undenatured type 2 collagen at methylsulfonylmethane. Ang undenatured type 2 collagen ay natural na nutrisyon na nagpapatibay sa kasukasuan, habang ang methylsulfonylmethane naman ay clinically used for arthritis. Kapag pinagsama ang dalawang sangkap na ito ay isang powerhouse nutrition for healthier joints, bawas pananakit pa at dagdag mobility sa kasukasuan. Mabibili ang artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata.
Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alina't magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Bicol Target Pio Fernandez. Unbelievable. Joshua Bino on the spot report. Diyan daw kita sa sitwasyon asin kamugtakan ni Joshua Bino. Joshua, maray na hapon. Please go ahead na. Dali naputol yung connection. Dali lang Joshua ta pinag-reestablish ang linya diyan sa imong location. Maray na hapon tabi diyan naka-receive nin mga ambulansya. Sumanlain-lain na local government units, Daraga, Kamalig, hali po sa Philippine Charity Sweepstakes Office. Daraga yaon duman si Mayor Vic Perete, sa Kamalig man yaon duman si Mayor Kaloy Baldo. Yan tabi. So sana ingatan yan asin maghaloy ang serbisyo kan mga ambulansya na yan tabi. Ano? Joshua Bino on the spot report. Ayos na ang linya, Joshua. Good afternoon, Giraray. Go ahead. Yes, good afternoon, Tabi Sertio. Good afternoon sa mga paraan tabay. Sa dagdag nga tong bareta, ariglado na ang mga maabot na financial transaction kan lokal na gobyerno kan Daraga Albay. Tararom kan liderato ni Mayor Vic Perete. Ini matapos na takwa naman in magkakanigong autorisasyon kan Sangguniang Bayan ang alkalde na magpirma sa mga financial as in bank transaction kan lokal na gobyerno as in kan Land Bank of the Philippines, Development Bank of the Philippines, Seringman Veterans Bank of the Philippines, Tabi Sertio. Ini sa paagi ni nasarong resolusyon na formalmente nga inaprobaran kan mga miyembros kan Sangguniang Bayan kan Daraga Albay sa uminaging regular na sesyon sa ini kaso udma o na kaya sa paagi kan na resolusyon na ini ang mga cheque at iba pang mga financial at in bank transaction kan mga lokal na gobyerno mapupwede na ining pirmahan kan na alkalde. Apuera kay ni Tabi Sertio sa karo pang separadong resolusyon. Tinakwan man ni magkakanigong autorisasyon si Vice Mayor Flor Gisel Ruiz na magpirma man Tabi Sertio sa mga financial transaction kan na lokal na gobyerno. Yes. Kundi siyempre ini mangyayari in the absence kunin kaso naghali o kaya waraan na alkalde. Kung kaya sa paagi ka na dawang magkasiblag na resolusyon na Tabi Sertio, at least magiging ariglado na ang mga maabot man na mga financial bank transaction kan lokal na gobyerno kan Daraga Albay. Okay. Yan Tabi Sertio, ang dagdag pa niya itong istorya, Joshua Bino, DCGB. Salamat Joshua sa dagdag na mga istorya hali man dyan sa Daraga. Joshua Bino on the spot report.
administrative procedural processes, yan po sa gabos na mga LGUs na pig-autorisaran sa indang mga hepe ehekutibos asin sa indang vice alcaldes na magpirma sa official na transacciones sa mga official depository bank na katransaksyon kan mga LGUs, land bank and other banking institutions. Takaipuhan po iyan. Taday mapupwedeng dining authorization iyan hali sa indang konseho to make it legal for all purposes. Mapirma kan sa mga pasweldo, gabos iyan tabi. Kung yan, procedural administrative process na pinagagigibo. Ka-permi iyan. And ang masunod ka na is yung budget preparations. Dapat bago matapos ang ikatulong kabtang o last quarter kan kada taon, sumetido na ang budget kan mga probinsyas asin kan syudades e munisipios for approval na tabi iyan. Kan konseho tanganing pag-abot kan taon, iyan na masunod sangling taon, kuan na tabi, ready ang budget. Dahil po magkakaigwa kapigapod na reenacted budget. Yan. Digdi mo na kita sa sarong istorya sa lado nasyonal. Siguro two afternoons ago, may nabasa kitang istorya na ibinulgar na naman kan Pilipinas. So barahata padingnal, kumbaga sa sugal, sa pusoy dos, pinasirip subarahata sa kalaban. Yan. Ini pa urotro na kitang nagatutukar, pero we submit to the wisdom kan mga nasa hierarchy kan Puwersas Armadas. Yan bagang mga bareta padingnal na ibibulgar ta kung ano ang mga armas na sa tuyang pigbabakal, either boke de guerra, eroplano, o kung ano pa man kagamitan, logistics kan Puwersas Armadas, ipigbabareta ta iyan. Ini sa tahaw kan day pagkakaintindihan kan Pilipinas, buda kan China, sa agawan sa teritoryo dyan sa West Philippine Sea. Sigyan paluwas nin bareta kan Puwersas Armadas na nakabakal ngaya kami kan arog ka ini, maabot nga so arog ka ini, ay saka iyan bagatabi, valuable information iyan na papakinabangan ning todo kan China militarily. O igwa naman in bareta baga two afternoons ago, itatao gayod sa Pilipinas, so nagkapirang linumaan na boki de guerra patrol craft yata ito, interdiction craft, hali sa Japan padingnal. Dumang pati sa bareta, it is very specific kung anong taon pinagkomisyon, kung pirang taon na itong nagsiserbi. Mga valuable information baga na dapat kunta na sikreto sana. Apera ka iyan tabi. Igwa baga ka ito nin mga bareta na maabot na ngaya sunabakal na mga fighter jets kan Pilipinas hale sa Korea. O di nangarak nga ako na naman si Xi Jinping. Dahil na siya mapadarapan ng mga intelligence operatives, tangan isihon kung anon sa tuyang military capability. Diyan pati sa bareta, pinag-specify aro nga kaning klaseng eroplano, aro nga kaning model. Pigdaw ba kung si Saiso nagprodusir? Di ano pa, so China magkakahampang o kaya magkakahanda kan sa inda man na armas na panglaban duman sa satong eroplano, sa satong barko na panggera. Inda ko sa natabay, pero sabi ko na nga ni, we submit to the wisdom kan mga nasa Puwersas Armadas. Kaya lang, kuya na
it is out in the open. Hindi ako sana kung hindi man pa anong mga pag-iribata sa hanap buhay sa Manila, iyo man so hanap-hanap na bareta. Ano nga yung mga bagong armas ta? Tapos iba bareta man. Sudo man so nahahaputan man sa Navy, sa Coast Guard, sa Army. Ititao man so may maabot ng araw kining armas. Uni nga so klase kan buki de gira nahali sa Japan na itatao sa Satuya. Uni man nga so eroplano ngayang nabakal tahali sa Korea. Igo baga mga araw ka mga fighter jets ngaya maarabot na. Ititaram anong klase na eroplano di. Those are valuable informations. Napag-abot kan panahon papakinabangan kan sa tuyang kalaban, especially ining China. Paano man daw niya ako, sige na luwas kan araw ka ng mga bareta. Yung baka nakalingin sa naduang hapon. So latest na acquisitions kan sa tuyang Persas Armadas, ulo ko na naman so China si Xi Jinping. Ay, nasinda magparaokod pa kung anong mga armas igo kita digdi sa Pilipinas. O di makakapreparar sinda. Iyo man sa napalan ngaya ayan so fighter jets na na-acquire kang Pilipinas. Harayon nga para sa tuod di. Aram na ninda kung anong bubuhian na fighter jets kung in kaso magkaigo ng inkwentro. Aram na kan China so panglaban ninda. Dihado kita. Sana dahil man umabot sa araw ka na punto ade. Yeah. Ikatulasaro pa sa international pa din na. Maurag man talaga si Trump? Believe man ako? Iba kaso nakapapundukan urag-urag man kan Iran? Tama so kasabihan na in order to have peace, you must go first to war. Bako pa din na? Tranquilo baga so Iran buda so Israel ta? Uminintra so kunyan? Binomba ni Trump so Iran? Ginera baga ni Trump so Iran? Gira baga ito? O di nagkaigong katranquiluhan? In order to have peace, you must engage in war. O baga, o bako na tranquilo na. Na-attain so, kunyan so, objective na pupondo so pagpara urag-urag kan Iran na magprodusir nin nuclear weapons, armas na pampulinas kan bilog na kinakban. Di ko ng katrangkiluhan. Tatawan nga ni Daning pinaka-latest na nakuha ka sa bagong aga si Presidente Netanyahu, Presidente baya yon o Prime Minister Benjamin Netanyahu kan Israel, pigbubusol na ko niya, natawan ng Nobel Prize recognition si Donald Trump. Tayo nga ni yan, natrangkilo sa Medio Oriente ta, ginera ni Trump so Iran, binombabaga so sa indang mga pasilidad nuklear. Sabi ko, tama so kasabihan, in order to have peace, you must go to war. You must engage in war. Ano tabi Sir Jason Gomez Puyo de Segundo? Kumbinsido ka kayan na pahayag na tangani magkaigong katrangkiluhan, makigira ka ngaya. Yan. So, di ano pa, kunyan baga, dahil ng kariribukan, saro na naman na pinag-asikaso niya ni Trump, so ceasefire kan Israel buda Hamas. Na madali na, igo ng mga major developments tabi. Si Trump man sana pala na magkakapatrangkilo kan mga gira-girang iyan. Saludo ang kinaaban kay Presidente Donald Trump. Yan. Siya pala na magkakapa kunyan magkakapapundukan mga gira na yan. Sige tabi. O di paano Padignal? Anon sa imong advice? Nag-thumbs up na si Padignal. Di paano kaya? Sige, kuha na kita. Mapaaram na kita para mentras. Salamat kan sa idong pagantabay, mahal na Diyos ang magbantay.
Nadagog nindo ang mas pinagayon na programang Bicol Target Afternoon Edition. Liwat sa aga, mag-iribanan po kita sa programang ini.